Wetin dey worry you? Because say you dey answer crazy mama, mean say every time you go dey craze. See, avoid me. Avoid me. I don take am, and there is nothing you can do about it. He's now my man, and very soon we are getting married. Let's try am. He's now my man. Woohoo! Tall and long man wey fine sweet die for bed, then you leave. Mumu. Queens, wetin you dey find for the moon house? Uh-uh. Na my boyfriend na, na my man. Queen, you are dating my ex? Hey, nothing Queen no go see for this life o. You just called him your ex. He's now my man. Yes, I'm dating him. Hey God. Queen, so this is true, ba? You get luck o. If you near me, wallahi, I go burst there. You know say normally I no get sense. You know where now? You don already craze. If you near me, wallahi, I go do wetin no nice. That's how I no wear clothes. I don beat you black and blue. You dey mad? No be the same man wey you Thank you. Because you understand say ba, this gist wey I hear, say my friend. When I even hear the gist, I hear this gist since last week. I hear say my friend don dey go out with my ex. So I say make I just, you know, unannounced. If you even look very well, if I'm not looking kept. You understand? I want you to know that this girl true true. Because she don dey knack the moon. Where she even dey? Hello, who is there? Who be that? See. Ah. Crazy man. Have fun, man. How you dey? Queen. So na wetin I dey hear na true? Wetin be that one? Wetin you dey hear? Queen, wetin you dey find for the moon house? Uh-uh. Na my boyfriend na, na my man. Queen, you are dating my ex? Hey, nothing Queen no go see for this life o. You just called him your ex. He's now my man. Yes, I'm dating him. Hey God. Queen, so this is true, ba? I just carry hear this gist now. I just make I just, you know, I hear since last week. I say make I really come confirm if this thing wey I dey hear na true, abi dem just dey whine me. So really, this way I dey hear, this news wey I dey hear just dey flare up and down, no be whining, na true. You, this girl, you actually sleeping with moon. You dey sleep with moon, Queen. Wetin I do now wey dey bad? You just call this guy your ex. You wey get eye, see fine guy with fine beards, tall and dark guy, my spec for that matter. Hey! You no get sense to keep am. I help you keep am well na. Ha. Queen, you see, wetin you talk again? Say me do wetin? You wan make I go slap you because you're a betrayer, you're a snitch. Nothing. You see me all those time wey dey carry come, dey invite me, dey invite me, say you wan settle case. Your plan was to start sleeping around with him, abi? Shebi na your plan na be that one, Queen, na your plan. Wait, oya, tear am. I go beat you. Do am. The law wey you get be say I wan go bathe. You just dey call me, I no even remove bra from myself. If not, if I say make I go bathe now, I just dey hear your voice. Just dey worry this girl sef. My friend, leave me. See dey worry you. Man wey you say you no want. Now you just come here, carry your two left leg, come here to dey make noise. Wetin dey worry you? My friend, get out from this place. I just say make I come check. I say make I come check, but I no know say na so you be. This is who you are. Abeg, comot for here. Comot for here. Get out. You know say I no wear clothes. If I wear clothes, you know me, I know the matter. Comot for here. Comot for here, dey go. So na let's say friends then. I say dey go. Dey go. Comot for here. Useless girl. Wetin happen? Wetin I do? Wetin you do, na person go do you. Nothing person go do. So you're only pretending. You just dey pretend. You see this video? Maka Chineke, if I no post am, wallahi, call me anything you want. Wait, you dey video me? Call me born throw away. Wallahi, if I no post am, I no well, I carry sickness come out here. And I come see say you this girl, so na true. Because there's no way you can deny this, so it's true. I no wan see say you post this rubbish. I don post am finish o. You don post am finish. I don post am finish. Oya, wait for me. Shebi your papa? I go tell you say I dey mad. Wait, your papa? I go tell you say. No, worry. That your mad. No, wait for me. You dey mad. I no blame you. See as she dey. Ewu. I just make I come confirm o. Na confirm I come confirm am. I no even know say this human being. You see, you dey craze, eh? You dey craze, you dey craze. You say you wan go post me? No, you wan go post me because I no wear clothes. I for don beat you black and blue. You dey mad? No be the same man wey you reject? Wetin dey worry you? Because say you dey answer crazy mama, mean say every time you go dey craze. See, avoid me. Avoid me. I don take am, and there is nothing you can do about it. He's now my man, and very soon we are getting married. There's nothing you can do about it. So get lost, stupid girl. Queen. I still wan go back. You don come dey spoil person mood. Rubbish. The same thing wey you do me, another person go do you back. Nobody go do me. I no. So you only pretend all along all this while, abi you pretending? Pretending what? You pour me water just because I come confirm whether you. You say you no need that. This person now, you're just calling your ex. Listen to yourself. You said he's your ex, and now he's my man. I love him, and you cannot change it. There is nothing you. May God punish you there. May God punish you there. You get luck, betrayer, you feel I go craze, so you get luck, oh. You get luck, oh. If you near me, wallahi, I go burst your head here. You know say normally I no get sense. You know where now? You don already craze. If you near me, wallahi, I go do wetin no nice. No worry. No worry. So na true, queen. I go soon get your time. You go see yourself for social media. No one, you get luck say you come the time wey I dey. No worry. You go see yourself for, when you see yourself for social media, you go know. Try am, it's not my man. Tall and long man wey fine sweet die for bed, then you leave. Mumu. Why you dey worry me? No one. So this is true. So everything I dey hear since last week na true say Queen has been sleeping with my ex. Hi. Queen. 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 You see this way you do like this, eh? No worry. You see this way you do like this, no worry. Another person must do you back. Another person go do you back, and when the person go do you, eh, you go know say wetin you do me, na person dey do you back like this. You will never ever go scot free. Na my ex you see to knack after everything you don talk finish. You want to settle us, you no even tell me say na wetin you dey find. Now you're not knacking my friend now. No problem. Knack am o, I don leave am for you. I just wan confirm. That's the reason I came. I just wan use my two eye know say this two wey I dey hear na true, and exactly wetin I see na true. So you dey sleep with my ex. You carry water pour me because I come catch you. Because there's no way you can deny. So Buzila, no problem. No problem, queen o. Enjoy your man. Enjoy him. Enjoy him, but just know say you go regret. You go regret. You still dey here? Yes, I still dey here. You still dey here? You go regret. You still dey here dey make noise? Wait, I bet you, you go regret. I bet you. I don take. You go regret. Nothing you go. If you no regret, but nothing cause am. You go regret am. I no dey regret anything. See, ooh, I no dey regret. Now you say my bum bum. Ooh. Queen, queen. You cannot do anything. You did this to me, queen. You cannot do anything. You betrayed me, queen. You say the guy no good now. No be wetin you talk. You say you no need am, e no good. No be wetin you tell me. Now I love the guy. The guy love me. Why you dey jealous? Why you dey jealous? Bad belle, bad belle. Why you dey jealous? Queen, I will like if you make me vex now, I go wipe wetin no nice. You go wipe me. Don't forget me for school. No try am. I go remove this your clothes here. You don forget me for school. Queen, if I drag you go outside and embarrass me, I go give you like. No try me. Abeg, comot for here. You wan try me see? Comot for here. You wan try me see, queen? Nothing you fit do. Nothing I fit do. You no fit mess. I will cough. See, you no fit mess. Queen, you say wetin? Comot for here. You wan make I drag you go outside? You no fit. You wan make I drag you go outside? I no go fit, abi? You no go fit. I no go fit, abi? You no go fit. I no go fit. You get lost. I tie this thing. Na because of man na make you dey behave like this, abi, queen? Yes. Man. Yes. Ordinary baller na make you dey behave like this. Yes. So, hey God. Yes. Queen, I feel like pressing this thing. I feel like to press. I go beat this girl o. I go beat you o. I go beat you o. Collect am. Come, let's go. I don take am already. There is nothing you can do about it. He's not my man. No one. No problem. He's my man. Please get out. No worry. You go regret am. I dey wait for that day wey you go come out, come dey talk am. You must surely regret it. You will regret it. You must regret it. No worry. You wan, if I no break your head, you wan burst my head. No wahala. I go burst am. No problem. So na true, abi? So this is true. So this is true, queen. This is true, queen. No, it's Queen, this is true that you're sleeping with spoon. It's lie. It's a lie. Come on, come, let's go. Rubbish. I think say you wan come. Then they tell me this is, I no believe am. I no believe am. Say I for don think this thing since say this, wait, wait, every time wey this girl every time go dey put up for wetin no concern her, especially between this moon matter. Wetin this girl dey find? Guess what? The guy too sweet. Nonsense. He too sweet. The guy too sweet. Nice one. Come on, let's go.